Pesca, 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 señores. Ya era tiempo. Vamos a ver qué tenemos aquí. Ese animal está grande. No te me vayas a ir. No te me vayas a ir. Oh, God. Este es un gran pez gato. Uy, hermoso, hermoso. Ya cayó el lunch, señores. Tenemos un blue catfish. Ya tenemos la sopa de bagre. Vamos a ver si no se me suelta. Tremendo bagre. Tremendo bagre, señores. Ahí está. Espero que lo disfruten.